Muy buenos días, niños y niñas de medio mayor. En el día de hoy vamos a aprender acerca de los sonidos de los animales y después vamos a diferenciar entre un sonido y otro de ellos. Vamos a continuación a escuchar los sonidos de los animales. A ver, escuchemos el primer sonido del animal. ¿Cómo hace el perro? Muy bien. Vamos con el otro animal. ¿Ese es un gato? Muy bien, y así sucesivamente con todos los sonidos de los animales. Después de haber escuchado todos los sonidos, vamos a relacionar el sonido con el animal que corresponda. Tenemos un cerdo, tenemos un perro, tenemos un caballo y una gallina. Vamos a escuchar con atención el sonido que se presenta. ¡Ah! ¿Qué sonido escuchamos recién? A ver, veamos. Ustedes tienen que contestar. ¡Ah! ¿Es el cerdito, el chanchito? A ver. ¡Excelente! A ver, vamos con el siguiente. Tenemos un cerdito, un chancho, un caballo, una gallina y un perro. A ver, escuchemos. ¡Ah! Yo digo que es un chancho. A ver. No, no es un chancho. A ver, escuchemos de nuevo. A ver, ¿será un perro? Excelente, muy bien, niños. Y así sucesivamente hasta terminar esta presentación y diferenciar todos los sonidos de los animales. Espero que les haya gustado este juego. Los invito a que conozcan más acerca de él. Un abrazo grande. Chao, niños.